Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv aengx duqv daaih buangh doic oc. Mbuo yietc zungv caux jienv baaux bun bun nyei, mbuo za'gengh laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo duqv daaih buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou taux Ziouv muonz-muonz, oix liepc fingx hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux tengx lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Se gorngv maaih maaih qaqv, tov Tin-Hungh dingc qaqv bun meih. Se gorngv meih kuonx hnyouv, tov Ziouv tengx meih. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou taux Ziouv muonz-muonz, oix liepc fingx hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guangc. Yie oix daux gaux tengx lingh wuonh bun meih caux yie maaih zien-zien hnamv, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei jauv bun Tin-Hungh dorh mbuo. Aamen oc. Daaih ceng heuc Ziouv oc. Daaih ceng heuc Ziouv, daaih ceng heuc Ziouv. Mbuo yietc zungv heuc Ziouv nyei bou, mbuo yietc zungv heuc Ziouv nyei bou. Ninh mbuo zuov jiu tong hnoi-hnoi caux jienv hmuangx doic, caux gorx-youz yaac caux Ziouv Tin-Hungh. Jiu tong se yietc nyungc za'gengh jienv haic. Maaih jiu tong naaiv gengh haih zoux duqv ndiev. Corc hnyouv mun dongh mbuo maiv lamh kaux dorngx, gengh qiemx zuqc maiv dungx maiv caux jiu tong. Waac zoux ndie zorqv hnyouv gu'nyuoz nyei baengc. Jiu tong se maaih la'nyauv beu nzuonx nzengc. Yiem mbuo hnyouv laanh gengh baaux nzengc mbuo laanh. Ziouc zuov hnyouv maiv maaih haaix nyungc zuqc fingx. Gorngv cuotv daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx mbenc. Oix mingh haaix jiu tong caux hmuangx doic, dongh jiex daaih mbuo gengh maiv maaih jiu tong. Zoux bun ganh yietc se maiv maaih baengh orn. Zuqc jiu tong yiem naaiv jiu mingh wuov douc. Jiu tong se maaih la'nyauv beu cuotv nzengc. Yiem mbuo hnyouv laanh gengh gorngv nzengc mbuo laanh. Ziepc zuoqv hnyouv maiv maaih haaix nyungc oix zuqc fingx. Gorngv cuotv daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo mbenc. Jiu tong se maaih la'nyauv beu cuotv nzengc. Yiem mbuo hnyouv laanh gengh gorngv nzengc mbuo laanh. Ziepc zuoqv hnyouv maiv maaih haaix nyungc zuqc fingx. Gorngv cuotv daaih mbuo tov Tin-Hungh tengx mbenc. Oix mingh haaix jiu tong caux hmuangx doic, dongh jiex daaih mbuo gengh maiv maaih jiu tong. Zoux bun ganh yietc se maiv maaih baengh orn. Zuqc jiu tong yiem naaiv jiu mingh wuov douc. Ih hnoi mbuo mangc nyei mbuo dauh gorngv, maiv gauh gorngv the anointed oc. Ziouv orn daaih nyei mienh oc, Ziouv orn daaih nyei. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem First Samuel oc, da'yietv Saa^mu^en oc, 16 zaang da'yietv yiemc, da'ziepc yiemc lorz 13 yiemc oc, ninh mbuox mbuo, Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en, Meih oix weic Saulo nzauh ndongc haaix lauh? Yie tutv guangc ninh, maiv bun ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Meih oix zuqc zorqv youh linh buangv meih nyei saeng-kuv jorng ziouc mingh aqv. Yie oix paaiv meih mingh lorz Mbetc^le^hem Mienh, Jetc^si, weic zuqc yiem ninh nyei yietc zungv dorn nyei mbu'ndongx yie weic ganh ginv daaih ginv dauh zoux hungh. Jetc^si heuc ninh nyei siec dauh dorn yangh jauv jiex Saa^mu^en nyei nza'hmien. Saa^mu^en gorngv mbuox Jetc^si, Ziouv maiv ginv naaiv deix mienh. Saa^mu^en naaic Jetc^si, Meih nyei dorn yietc zungv maaih mbuoqc naaiv dauh hnangv fai? Jetc^si dau, Aengx maaih dauh dorn, dorn-laai, mv baac ninh mingh bungx ba'gi yungh mi'aqv. Saa^mu^en gorngv mbuox Jetc^si, Oix zuqc paaiv mienh mingh heuc ninh nzuonx daaih. Ninh maiv gaengh taux, yie mbuo zungv maiv zueiz. Jetc^si ziouc paaiv mienh mingh heuc wuov dauh dorn nzuonx daaih. Naaiv dauh dorn se mienh setv njang siqv nyei. Mienh fangx ziangh duqv nzueic, sin-pei yaac ziangh duqv longx. Ziouv gorngv, Dongh naaiv dauh aqv. Gunv longc youh orn ninh maah! Saa^mu^en ziouc zorqv dapv jienv jorng nyei youh yiem wuov dauh wuov dauh dorn nyei zuangx gorx mbu'ndongx orn ninh. Yiem wuov hnoi daaih Ziouv nyei Singx Lingh camv-camv nyei yiem jienv Ndaawitv. Saa^mu^en ziouc jiez sin nzuonx Laamaa mi'aqv. Ih hnoi mbuo mangc taux Ziouv orn daaih nyei oc. Mbuo mangc taux mv zeiz i ziex yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo buatc dongh naaiv ziangh hoc Silo oc, Silo naaiv, ninh mv muangx Tin-Hungh. Kuv jangx Tin-Hungh ginv ninh daaih zoux Ziouv nyei Tin-Hungh gunv taux I^saa^laa^en Mienh mv baac zoux gorngv ninh mv muangx Tin-Hungh mi'aqv. Liuz Tin-Hungh mv longc ninh zoux ninh gunv ninh nyei mienh, zoux hungh gunv ninh nyei mienh aqv. Liuz ninh heuc Saa^mu^en mingh lorz Ndaawitv oc, orn Ndaawitv daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Mbuo buatc naaiv daaih se Ziouv Tin-Hungh orn ninh daaih oc, orn ninh daaih zoux Ziouv nyei mienh, zoux Ziouv nyei hungh, gunv taux ninh nyei mienh. Mbuo yaac dauh dauh mbuo nyei, mbuo benx ninh nyei mienh naaiv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, Ziouv Yesu longc ninh nziaamv orn mbuo daaih zoux ninh nyei mienh oc. Zoux ninh nyei mienh hnangv ninh orn Ndaawitv nor zoux ninh nyei mienh naaiv. Mbuo hnoi-hnoi oc, every day oc, hnoi-hnoi mbuo haiz haaix jangx maaih camv nyungc, camv nyungc daaih ging borqc taux mbuo nyei maengc, ging borqc taux mbuo nyei hnyouv, ging borqc taux mbuo nyei sienx fim, ging borqc taux mbuo nyei spirit oc, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo maiv noic oc, zoux bun mbuo qiex jiez yiem mbuo nyei maengc oc. Every situation, we look left and right oc, mbuo mangc naaiv mbuo mangc wuov, nyungc-nyungc naaiv nor ปัญหา nyungc-nyungc situation naaiv keep going against us, right? And we, mbuo mangc naaiv mangc wuov mbuo zoux nyungc baac mbuo gorngv haiz mienh dorh deic mbuo fai? Mbuo gorngv haiz mienh zoux dorngc mbuo fai oc, zoux mun mbuo fai? Yiem mbuo nyei maengc oc, hnoi-hnoi mbuo maaih deix jauv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, maaih hnoi maaih deix jauv daaih nyauv jienv mbuo nyei maengc oc. Mbuo gorngv haiz hnangv nor daaih gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Mbuo haiz mv dingh hitv nyei ปัญหา naaic daaih jienv sic oc. Yie mv nyungc daaih liuz, setv liuz laaic gorngv ziangx aqv. Mv nyungc aengx maaih ปัญหา daaih oc. Hnangv mbuo nyei sin ov, ih hnoi mbuo haiz mbuo nyei zaux mbai haic jaav mun haic fai ni oc. Laaic gorngv mbuo nyei jaav, mbuo jaav mun longx aqv, dangh mbuo baengc cuotv haa daaih oc. Laaic gorngv mbuo sin longx, mbuo sung aqv, dangh mbuo fu'jueiv mbuo baengc oc, maaih camv nyungc jauv, camv nyungc jauv daaih, daaih jienv daaih jienv oc, mv dingh yiem mbuo nyei maengc, camv nyungc jauv haic yiem mbuo nyei maengc naaiv daaih jienv oc. Hnangv nor, liuz mbuo nyei maengc naaic, sometimes naaic oc, mbuo hnamv taux, mbuo make, sometimes we want to make a commitment to move forward in our life oc, to overcome all the opposition, all the difficulty, all the obstacle in our life oc. Maaih camv nyungc daaih gengh borqc taux mbuo maengc. Mv baac mbuo gorngv ih hnoi, okay, ih hnoi yie ตัดสินใจ naaiv mingh wuov doc, yie mv bun haaix nyungc nzauh nyei jauv fai kuonx hnyouv nyei jauv fai gunv taux nyei maengc oc. Fai mbuo zoux gong fai mbuo lorz gong zoux fai, o, mbuo haiz mbuo nyei biauv, mbuo ganh biauv naaiv haiz nyaanh mv gaux longc fai ni oc, haiz maiv zeiz nyaanh daaih bun mbeux fai ni oc, mbuo maiv maaih nyaanh daaih tengx fu'jueiv mingh horqc dorngh fai ni, maaiz lutv fai ni oc, maaiz la'houx fai ni, longc nyei jauv fai ni oc. Mbuo maiv gorngv mbuo make commitment to lorz nyaanh fai zornc nyaanh fai zoux saeng-eix fai zoux something nor, zoux nyungc mbuo yietv make maaih commitment naaiv, mbuo buangh zuqc opposition oc, buangh zuqc ging-borqc jauv fai dorh deic nyei jauv bun mbuo zoux mbuo nyei hnyouv lueic fai zoux bun mbuo maiv noic fai maiv qaqv, mv oix move forward oc, mv oix zoux oc, zoux saeng-eix haaix zoux mv mingh oc, gong yaac gong lorz mv duqv gong zoux oc, aqc duqv oc, hnangv nor yiem mbuo nyei maengc zoux zuangx ga'naaiv nyanc zuangx mv cuotv fai hnyangx baav ga'naaiv gorngv, o, naaiv maengc mv benx fai, maengc ndortv fai oc, yiem mbuo nyei maengc. Why mbuo zuqc yietv make decision, make commitment to our church, to our family oc, to mbuo nyei hmuangv-doic fai ni, mbuo zoux mbuo try to better mbuo nyei life naaiv, zuqc nyungc mbuo buangh mv deix jauv daaih yiem mbuo nyei maengc zuqc nyungc camv oc. Why does it seem everything go against us oc? Zuqc nyungc oc. Mbuo mangc taux naaiv oc, mangc taux naaiv. Mbuo hnamv taux naaiv deix jauv naaiv, gorngv ปัญหา naaiv oc, ปัญหา naaiv dongh sin ninh guaix cuotv daaih. Dongh norm ปัญหา naaiv oc, zoux bun mbuo hnyouv mau norm ปัญหา naaiv. Mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv naaic, mbuo buangh zuqc naaiv, yie mbuo oix make norm commitment naaiv, oix dingc norm hnyouv naaiv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv norm cuotv, ndortv hnyouv discouragement naaiv oc, baeng mbuo leih go mbuo oix zoux mbuo nyei goal naaiv, oix zoux mbuo nyei mauv naaiv cuotv daaih, zoux hnyouv oc, zoux hnyouv. Mbuo mangc mv deix ndortv jauv naaiv, yie hnamv taux yiem sunx nyei ziangh hoc. Yiem sunx ziangh hoc naaic mbuo zoux fu'jueiv faix nyei, ประมาณ 7-8 hnyangx nyei ziangh hoc hnangv oc. Mv baac mangc gaax mbuo, mbuo yiem sunx mbuo buangh zuqc. Hnangv gorngv mbuo yiem ga'nyiec sunx nyei ziangh hoc, mbuo maaih biauv yiem nyei, mbuo maaih ndeic soux nyei, mbuo haih dorh mbuo gaeng-zuangx mingh maaic maaih nyaanh longc nyei oc, maaih saeng-kuv uix nyei. Mv baac mbuo biaux bieqc sunx daaih yiem, yiem jienv sunx hnangv nor, haaix jangx mbuo yiem dongh yoh gu'nyuoz nor, yie haiz naaiv jangx hnangv nor. Yiem jienv gu'nyuoz naaic, janx mv bun mbuo cuotv mingh haaix ndau. Mbuo la'guaih bingx jienv mingh cuotv naaiv, janx zuqc zorqv mbuo mingh wuonx loh aqv. Zorqv mbuo mingh ndiux jienv hnyouv jiex oc. Zorqv mbuo wuonx loh aqv. Yiem jienv sunx nyei jangx zuqc mbuo jangx bieqc sunx mingh naaic, ninh mv gaengh zoux deix laatc gaeqv mbuo aqv. Mbuo haih mingh wuov bung yaac duqv, jiex wuov bung yaac duqv nyei. Mv baac yie zoux ziangx norm nqaeqc, zoux ziangx norm laangc aqv, mbuo mv haih jiex wuov bung aqv, gauh longc paaiv mbuo mbuo jiex aqv. Gorngv mbuo nyorng laaic jiex wuov bung naaiv, ninh zuqc zorqv mbuo mbuonx loh oc. Mbuo hnamv taux jiex jauv, nqaeqv taux jiex, mbuo zuqc buangh naaiv ปัญหา. Janx bun hnaangx mbuo nyanc mbu'ziex, mbuo duqv nyanc mbu'ziex hnangv. Yietc buonc mienh maaih yietc buonc mienh hauz jienv, hauz jienv hueiv mingh bun, hauz jienv la'hnaangx mingh bun oc. Gorngv mbuo maaih fu'jueiv faix naaic, ninh bun gauh zoqc deix. Gorngv mbuo maaih fu'jueiv hnyangx-jeiv gauh gox naaic, ninh bun mbuo la'hnaangx gauh camv deix oc, bun hueiv gauh camv deix. Maaih deix mbuo zungv, o, mbuo fu'jueiv, mbuo zungv zoux mbuo nyei fu'jueiv hnyangx-jeiv gox daaih, liuz mbuo duqv hnaangx camv deix, duqv lai camv deix, gaux mbuo hmuangv doic nyanc oc. Mv baac Yesu naaic nzauh jiex kouv jiex fu'jueiv buangh zuqc naaic, ninh gorngv, o, mbuo daaih mangc gaax deic-bung naaiv, mbuo mbungv longx oc, janx-baeqc oc, zorng ndaauv deix naaiv, ninh dorh mbuo mingh ipv sui ziangx nor oc, dorh dienx cuotv mbuo ziangx dorh mbuo nyanc nor, zouv mbuo nyanc nor oc. Mbuo fu'jueiv daaih gamh nziex gorngv fungc oc. Mv baac mbuo buangh mv deix jauv naaiv oc, mbuo buangh mv deix jauv gamh nziex, jauv zoux mbuo hnyouv namx nyei jauv, zoux mbuo mv deix setback oc, mbuo gorngv setback naaiv mbuo hnamv gaax. Hnangv gorngv mbuo dorh nor hoc mbuo suei nor hoc mbuo gamh nziex, mbuo zuqc biaux cuotv sunx mi'aqv aqv. Ih zanc mbuo mv duqv zueiz jienv naaiv. Mangc gaax mbuo nyei maengc ndongc haaix gengh youh oc. Mbuo zuqc buangh mv deix ปัญหา, buangh mv deix qaqv, buangh mv deix mau jauv, buangh mv deix daaih zoux bun mbuo mv oix mingh wuov ndaangc, mv oix daaih mangc gaax deic-bung nyei jauv naaiv, zoux baeng zuqc mbuo oc. Mv baac mbuo mangc jienv ndaangc, mbuo mv gunv taux mbuo mangc jienv mbuo haiz gorngv mangc gaax deic-bung gauh longx, bun mbuo nyei maengc duqv gauh longx, mbuo bungx taux naaiv mbuo nyei maengc gauh duqv longx oc. Mv maaih haaix nyungc, maiv janx-baeqc oix daix mbuo fai? Mv maaih haaix nyungc oc, oix daaih hoic mbuo fai oc? Mbuo daaih taux naaiv, mbuo zoux domh mienh deix, mbuo gox deix naaiv, mbuo taux naaiv deic-bung, mbuo mv maaih naaiv deic-bung nyei zoux gong nyei za'eix oc. Mbuo yaac mv maaih haih sou nzaangc fai haih ninh mbuo waac. Mv baac mbuo maaih ninh mbuo hungh jaa longx. Mbuo ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo hungh jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei hungh jaa. Ninh mbuo nyei hnamv yiem Tin-Hungh nyei hnamv daaih bun mbuo. Mbuo mv haih zoux gong, mbuo mv haih doqc sou mv baac ninh bun mbuo maaih nyaanh longc, bun mbuo maaih biauv yiem, bun mbuo maaih hnaangx nyanc, mbuo mv zuqc nzauh taux deix jauv. Mbuo yiem wuov deic-bung mbuo mv maaih ziangh hoc kauv horqc dorngh, mbuo mv maaih ziangh hoc doqc sou. Mv baac mbuo daaih taux naaiv nor mbuo fu'jueiv maaih ziangh hoc doqc sou, maaih ziangh hoc kauv horqc dorngh, bun ninh mbuo maengc duqv longx jiex oc. Yiem wuov deic-bung mbuo nyei fu'jueiv dorng jaa daaih, fai mbuo ganh dorng jaa daaih, mbuo mv maaih sin nyaanh, mbuo mv maaih biauv yiem, mbuo mv maaih ndeic zoux. Mbuo zoux caux mbuo domh mienh yiem jienv zorc biauv yiem, juangc norm ndeic zoux. Mv baac ih zanc naaiv mbuo ganh fu'jueiv, ninh mbuo ganh maaih banh zeic, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo gong zoux, ninh mbuo maaih ninh mbuo sou doqc, ninh mbuo ganh haih maaiz duqv biauv yiem ninh mbuo ganh nyei biauv, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo biauv. Mv baac mbuo nyei life, mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv buangh mv deix opposition oc, mv buangh mv deix problem, mv buangh mv deix situation naaiv, mv buangh mv deix mbuo gorngv setback naaiv nor, mbuo mv haih mingh wuov ndaangc, mbuo mv haih mingh move forward oc, mbuo mv haih duqv gauh longx oc. Mbuo zuqc buangh deix jauv liuz mbuo zaangc duqv gauh longx. Mbuo zoux leiz, mbuo zoux ndeic, mbuo zoux gong zoux haaix nyungc, mbuo kouv nyei, mbuo diev kouv nyei oc. Mv baac mbuo se hiuv deix mbuo siou nyei, mbuo duqv oc. Mbuo loz-hnoi ziangh hoc, mbuo zoux domh mienh nyei, mbuo zoux ziex ndeic nyei deix, mbuo zeix daanx bun yietc puix gau oc, puix gau jieqv nzengc, hanc nziepv gau ndau ndorm nzengc oc. Mv baac mangc gaax ih zanc mbuo fu'jueiv, mbuo nyei guaax fun, mv zuqc bun hanc, mv zuqc bun nyutc daaih siux daaih. Ninh mbuo hanc mv zuqc ndiev nzengc ndau oc. Mbuo nyei ndongc naaiv longx, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo sometime mbuo buangh zuqc nyei ปัญหา oc, mbuo buangh zuqc haaix nyei mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc ndortv hnyouv nyei mbuo maengc, mbuo gorngv, O, meih zuqc nyungc mbuo nyei maengc ndongc naaiv benx, mbuo gorngv buangh mv deix jauv ndongc naaiv benx. Mv baac mbuo zuqc buangh mv deix jauv. Mbuo buangh mv deix jauv liuz mbuo ziouc haih duqv gauh longx, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx gauh longx nyei jauv bun mbuo oc. When Samuel anointed David naaiv, David still work as a shepherd, right? Mbuo mangc taux naaiv, okay, dongh Samuel naaiv ninh orn liuz David, okay. Ninh orn David, Tin-Hungh paaiv ninh mingh zorqv yiem orn liuz ninh zoux hungh. David ziouc duqv zoux hungh wuov zanc aqv? Mv zeiz oc. David mv duqv zoux hungh. Ninh zuqc da'nqaang mingh, mingh goux ba'gi yungh, okay. Ninh goux ba'gi yungh nyei ndiev horngz ndoqc ndoqc nyei. Goux ba'gi yungh mienh naaiv maiv mengh, maiv mengh dauh mienh dongh gong dongh louh jiex nyei gong, maiv mengh jiex oc, maiv mengh dauh jiex nyei gong. Mv maaih gorngv maiv cong-mengh fai maiv bun seix mienh zoux nyei gong oc, mingh zoux mv deix jauv oc. Ninh zuqc mingh goux jienv ba'gi yungh oc, zuqc goux ba'gi yungh nyei mienh. Mbuo nyei maengc maaih sometime Tin-Hungh orn mbuo daaih, Tin-Hungh ginv mbuo daaih, ninh fuqv ninh, yiem ninh lamz aqv, yiem tin-dorngh aqv, ninh mbenc se bun mbuo lorqc. Mv baac ninh fuqv ninh gengh koi gaengh njiec bun mbuo. Mbuo mv zuqc ndortv hnyouv mbuo zuov jauv. Mbuo mangc taux David oc, ninh duqv mienh duqv hiuv duqv oc. Ninh zuqc buangh dauh, ninh zuqc buangh dauh baeng. I^saa^laa^en mborqv jaax naaiv, caux Philistine naaiv mborqv jaax naaiv, mborqv jaax naaiv oc, maaih worc naaiv mborqv jaax naaiv. Ninh mbuo buangh zuqc dauh Goliath, dauh baeng ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv henv, banh zeic ndongc naaiv longx oc. Haaix dauh mv doic mingh mborqv ninh, haaix dauh mv doic oc. Mv baac Ndaawitv ninh gamh nziex, ninh mingh mborqv, weic zuqc Tin-Hungh orn ninh daaih, ninh hiuv duqv ninh se benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mv zuqc gamh nziex. Ninh Tin-Hungh mbenc daaih yiem ninh wuov ndaangc nyei, yietc zungv yietc norm laangz yietc norm deic-bung mienh gamh nziex nzengc, mv baac ninh mv zuqc gamh nziex. Ninh mingh mborqv Gaa^li^yaa oc. Ninh mborqv Gaa^li^yaa, ninh daix daic Gaa^li^yaa, ninh hingh mi'aqv. Weic mv nzunc naaiv ninh hingh zuqc Gaa^li^yaa, mv nzunc mienh zuqc duqv buatc oc, ninh mienh duqv buatc aqv. O, mienh hiuv Ndaawitv naaic haaix dauh aqv. Ninh maaih mengh aqv, mienh taaih ninh, mienh a'hneiv ninh aqv, mienh duqv hiuv duqv gorngv, o, naaiv Ndaawitv naaiv Tin-Hungh orn daaih nyei mienh oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei situation, mbuo nyei life naaiv, Tin-Hungh oc, Tin-Hungh orn mbuo daaih. All the problem that come to mbuo nyei way naaic, mbuo buangh oc, mbuo zuqc buangh. Mbuo buangh liuz mbuo yaac haih overcome weic zuqc Tin-Hungh orn mbuo daaih. Tin-Hungh caux mbuo yiem hnangv Tin-Hungh caux Ndaawitv yiem nor. Mbuo nyei Goliath maybe different oc. Mbuo deix baav mbuo nyei buangh ปัญหา different oc. Mbuo nyei Goliath naaiv hlo haic, mienh buatc gamh nziex haic, mv baac mbuo hingh jiex, mbuo kouv fai ni, mbuo nyei baengc fai ni oc, mbuo qiemx zuqc nyaanh fai qiemx zuqc gong fai ni, mbuo nyei zoux saeng-eix fai ni oc, mienh mangc mbuo, mbuo daaih zoux mv mingh fai ni oc, mangc gaax mbuo se mv maaih banh zeic nyei fai ni oc. Mv baac Tin-Hungh an jienv norm ปัญหา fai an jienv norm problem, norm obstacle oc, obstacle yiem jienv mbuo nyei front naaiv, bun mbuo overcome daaih, bun ninh mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh se benx mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh orn mbuo daaih oc, mbuo zoux duqv nyei, mbuo hingh duqv nyei, liuz bun mienh haih duqv buatc Tin-Hungh oc, yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Gorngv mbuo mv maaih norm position naaic, mbuo hnangv naaic hingh, mbuo haih duqv henv oc, mbuo haih duqv gauh longx oc, mbuo mv haih duqv gauh longx oc. So hnangv nor mbuo zuqc zuangx, mbuo zuqc zuangx, mbuo zuqc wetv mbuo nyei ndau, zorqv mbuo nyim an jienv biopv jienv ndau, liuz bun Tin-Hungh dox ninh nyei fuqv jiex. Dox ninh fuqv jiex bun norm mbuo nyei oc, mbuo nyei seed naaiv, we sow that seed, let God pour His blessing on us. Bun ninh guqc nyaah cuotv daaih, cuotv nzungx daaih, cuotv ndiangx daaih, cuotv biouv gaam maeng huv oc, bun mbuo gaeqv haaix nyungc, mbuo m'siou haaix nyungc oc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh, mbuo สำหรับ wetv daaih zorqv nyim an jienv biopv jienv hnangv. Wuov deix gong naaic bun Tin-Hungh zoux nzengc. Mbuo nyei battle, no matter what we face oc, no matter what circumstance we face, what problem we face, what difficulty we face oc, all the struggle that we have in our heart, in our faith, give it to God. Let Him be the fighter. Let Him fight for us oc. Bun ninh ndaam jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buangh nyei ปัญหา, mv gunv mbuo buangh nyei a'nduqv nyei fai kouv nyei fai yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh, yiem mbuo nyei maengc nyei mbuo hmuangv doic naaiv, mbuo bun Tin-Hungh, bun ninh nyiex nzengc, bun ninh dorh jienv, bun ninh gunv nzengc oc, bun ninh mbenc, mbuo mv zuqc nyiex, mbuo mv zuqc gunv, weic zuqc ninh zoux mbuo Ziouv, mbuo bun ninh oc, ninh dorh nzengc nyungc oc. Mbuo zuqc hnangv domh jaang nor, mbuo Tin-Hungh paaiv mbuo daaih benx ninh nyei mienh, ninh ginv mbuo daaih, ninh orn mbuo daaih oc, ninh anoint mbuo daaih. Mbuo zuqc hnangv domh jaang nor, baeng mbuo nyei ndaatv ndaix faaux hlang nyei. Ninh bun mbuo maaih banh zeic mbuo baeng mbuo zoux ninh nyei gong, ceix ninh nyei jiu-baang, ceix ninh nyei oc guoqv. Hnangv domh jaang mbuo mangc, gorngv mbuo hiuv duqv domh jaang gong nor, domh jaang caux Noyaa oc. Domh jaang caux Noyaa naaiv, mbuo buatc ninh gorngv maaih domh jaang nor, maaih Noyaa camv nor, Noyaa mingh zunc jienv domh jaang mingh nyorqv fai mingh ngaatc fai oc, mingh zoux mingh mborqv ninh mbuo. Mv baac gorngv yiem aiv ziangh hoc, yiem ndaamv-lungh nyei ziangh hoc nor, Noyaa henv, Noyaa mingh dorh dengc ninh. Domh jaang gauh hlo mv baac, gauh hlo mv baac domh nduov buatc Noyaa gauh henv oc. Mv baac domh jaang ninh hiuv duqv ninh gauh henv. Mv baac buatc domh jaang mbuo buangh ov mangc ov naaiv Noyaa ninh, domh jaang ninh suei aqv, ninh hungx jienv lungh ndaix faaux, ndaix faaux jienv hlang jienv mingh aqv. Gorngv ninh bungx oc, ninh longc ninh qaqv bungx ninh ndaatv ndaauv nyei ndaix faaux, ndaix faaux hlang jienv mingh aqv. Noyaa ninh mingh mv taux gu'nguaaic. Noyaa ninh hnangv mingh wuov ndaix mv haih gauh hlang wuov domh jaang oc. Hnangv nor mbuo buatc naaiv, mbuo zuqc hnangv Noyaa nor, mbuo mv dungx zorqv mbuo ziangh hoc guangc caux Noyaa, caux baamh mienh fai caux mienh dongh ninh mbuo haih gorngv doqc mbuo fai ni, caux baamh gen nyei jauv dongh haih zoux mbuo nyei gong, mbuo dorh gong mbuo maiv gong zoux fai ni, zinh nyaanh mv gaux jauv fai ni, mbuo hmuangv doic mv dongh hnyouv fai ni, maaih haaix diuc jauv gengh borqc taux mbuo nyei hnyouv fai ni, gengh borqc taux mbuo nyei maengc fai ni, mbuo mv dungx daaih haaix zanc yiem ga'ndiev dorh mv deix ziangh hoc naaiv, mv deix situation naaiv, la'nyauv jienv mbuo oc. Mbuo zuqc ndaix faaux hlang hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv, Ov, man, mienh gorngv, Ov, mv dauh mienh zungv zoux doqc meih nyei, mv dauh mienh zungv gorngv doqc meih nyei oc. Ov, mangc gaax meih naaic zungv lorz maiv gong zoux fai nyei oc, maiv gong zoux fai nyei, meih zungv maiv haih goux hmuangv doic fai nyei oc. Mbuo zungv hnamv taux deix jauv yiem mbuo maengc baac sometimes we let go, mbuo mv caux ninh mbuo dorh deix, mv caux ninh mbuo daux nzuih. Naaiv mbuo buatc, ov, seem like mbuo mau oc, mbuo maiv banh zeic, mbuo maiv cong-mengh nyei mienh oc, mbuo maiv cong-mengh mienh oc. Mv baac za'gengh bun cing mbuo, mbuo maaih cong-mengh, mbuo hiuv duqv hnamv naaic hnyouv, mbuo za'gengh maaih qaqv nyei mienh, mbuo hiuv duqv hnamv naaic hnyouv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo mv maaih mienh daaih nzorng mbuo, mv maaih mienh daaih gorngv doqc mbuo oc, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo mv hiuv duqv haih korv-lienh mienh nyei hnyouv naaic, mbuo mv haih duqv naaiv. Mbuo laaix mv deix ninh mbuo haih mangc, mangc doqc mbuo fai gorngv doqc mbuo, mbuo hiuv duqv guangc zuiz naaic nyungc, mbuo hiuv duqv korv-lienh ninh mbuo naaic nyungc, mbuo hiuv duqv tengx ninh mbuo daux gaux naaic nyungc oc. Gorngv mbuo buangh zuqc nyei, mbuo qiemx zuqc gong fai ni, baengc fai ni, la'nyauv taux mbuo buonv sin fai ni oc, mv deix jauv naaiv mbuo haih duqv noic oc, haih duqv sienx fim haih hlo jienv mingh, bun mbuo haih gauh kaux mbuo Zaangc Diex camv jienv mingh, bun mbuo sienx fim gauh yiem mingh fatv jienv Tin-Hungh mingh oc, bun mbuo gauh maaih noic yiem mbuo maengc oc, yiem jienv mingh. Hnangv nor mbuo buangh deix jauv naaiv, all the situation, mbuo mangc daaih haaix jangx, oh, it go against us oc, mangc daaih haaix jangx, oh, mv yaac jauv, all the negative hnangv oc. Mv baac mbuo za'gengh zaah nongc, mbuo hnamv nongc aqv, zoux bun mbuo gauh longx, bun mbuo gauh maaih qaqv, bun mbuo gauh nitv Tin-Hungh oc. Hnangv nor nor, so hnangv nor mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh duqv buangh zuqc maaih mau jauv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo don't look at one discouragement oc, and use that discouragement to sow a seed of discouragement in our faith, in our life oc. Mbuo dauh dauh mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyei jauv, mbuo maaih buangh zuqc ปัญหา, mbuo maaih buangh zuqc zoux mau, maaih mau nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo mv dungx dorh mv nzunc nyei jauv, mv norm ziangh hoc nyei jauv, dongh buangh zuqc mau mv norm ziangh hoc jauv, dorh daaih zoux nyim, daaih zuangx wuov njiec ndau mienh guqc nyaah, baeqv cuotv benx ndiangx, benx biouv. Mbuo mv zeiz, mv dungx dorh naaic daaih zoux. Mbuo haaix dauh zuqc buangh nyei, mbuo mv dungx bun discouragement naaiv, mbuo mv dungx sow norm discouragement daaih, bun naaiv mienh haih benx become a discouragement in our life, control ninh mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv dungx dorh norm ndortv hnyouv fai namx hnyouv naaiv bun ninh haih gunv taux mbuo nyei maengc, haih gunv taux mbuo nyei hnyouv, haih gunv taux mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo dauh dauh zuqc buangh naaiv, mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo zanc-zanc zuqc jangx gorngv Tin-Hungh ninh in control, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh gunv jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo. Naaiv norm ziangh hoc ninh direct jienv mbuo nyei life, ninh dorh jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mingh zoux haaix nyungc ninh dorh jienv mbuo, mbuo zoux haaix nyungc ninh dorh jienv mbuo, weic zuqc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh orn mbuo daaih, ninh ginv mbuo daaih oc. Mbuo zoux nyei haaix nyungc mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo mv zuqc namx hnyouv, mbuo mv zuqc ndortv hnyouv oc. Mbuo mangc jienv mbuo, o, mbuo baamh mienh oc, baamh mienh, mienh camv nyei mangc mbuo zoux mv mingh, mienh camv nyei gamh nziex, mbuo mv zuqc gamh nziex. Hnangv Ndaawitv Hungh naaiv, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo buangh mbuo nyei Gaa^laa^an hlo yiem jienv ndaangc, mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo maaih mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Naaiv norm ziangh hoc bun mbuo hingh jiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv daux gaux oc.